Esto es mi barrio, que ha influenciado bastante en componer y en cantar y en demostrar lo que siento en ese momento, ¿no? Influenció bastante los músicos que salían de acá, o los grupos que salieron de acá, en mi forma de crecer, en mi vocación que es ahora, ¿no? Bueno, hace años esta era una zona un poco maleada, ¿no? Maleada en realidad, donde se podía jugar solamente hasta las 6, 5 de la tarde. Y después era la casa. Si llegaba tarde, mi mamá salía y pucha, me buscaba hasta por cielo, mar y tierra. Al costado de mi casa, no sé si hay, pero había en ese tiempo un fumadero, ¿no? Donde incluso mis amigos con quienes jugaba se dedicaban un poco a la delincuencia, ¿no? Iban a los mercados, la carterita y todo eso, y venían con plata y nos invitaban. Yo no sabía que era plata robada, pero nos invitaban porque eran nuestros amigos, ¿no? O sea, gaseosas, cochos, esas cosas dulces. A veces ocurrían enfrentamientos entre bandas, ¿no? Entre choros, peleas, al frente de mi casa, también en este parque, donde era susto para mí, pero también la curiosidad de ver cómo se sacaban la mugre. Y mi mamá, pues, haciendo hasta lo imposible para que no vea o no salga algo, ¿no? Porque a veces, como todo policía, salía, pues, ¿no? Con las balas arriba, ploc, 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 y yo vivía en un tercer piso y, pucha, o sea, yo me asustaba, pues, ¿no? Ahora en mi barrio existen lugares como las casitas, donde los niños pueden desarrollarse a través del arte y la educación.
tú ya tienes el vaso. Espérate. ¿Lo mojas? Si los pinceles están duros, los mojan. Ahí está mi lapicero. ¿A quién le falta? Tú ven para acá, Jeffrey. Ahí. Oh, ahí está bien. No, si me puede dar otro. Con los mazamorros. ¡Me falta a mí, Marcio! Oh, cuidado. Es un lugar saludable y más nada. En el colegio. ¿Cómo me dice? J. Ahí está. Él creció entre ladrones, músicos, para sanciones, El Agustinazo te brinda un espacio totalmente gratuito, donde el único requisito es asistir a unas reuniones que, pucha, se ven cosas de cómo organizar un concierto, cómo organizarte tú con tu banda, cómo aprender a dominar el escenario, cosas así, que lo trabajamos ahí todos. O sea, no es que solamente uno está ahí, ¿no? Reuniones de evaluación de conciertos. Y esas cosas es lo que te brinda el Agustinazo. Técnicamente una mini escuela de producción, entre comillas, de un concierto, pues, ¿no? Y eso es bueno porque espacios así no hay, lamentablemente no hay, porque uno ahora como rockero o que tiene una banda, tiene que, para mostrar sus temas propios o tocar lo que él, su arte, lo que compone uno, tiene que pagar. ¿No? Mi papá es mecánico en la Leche Gloria y cuando se enteró que iba a ser músico, era como que wow, no me lo esperé. Y como que hubo ese resentimiento de no ser mecánico, al igual que él. Y como que ahí mi mamá fue la que fue intermediaria, incluso lo sigue siendo hasta ahora, intermediaria entre mi papá y yo cuando a veces chocamos. Y cuando me vio por primera vez en un escenario fue lo máximo, pues, ¿no? Para él, para que su hijo sea feliz más que nada. Y es por eso que también ahí es donde entra mi distrito, porque el Agustinazo, en la asociación de bandas que están ahí, es del Agustino, pues, ¿no? Nació acá. Y si no hubiera llegado ahí, mi papá no hubiera descubierto lo feliz que soy tocando una batería o estando con una banda de rock, ¿no? No hubiera descubierto que esto me hace feliz, que es mi mundo, o sea, es mi mundo, estoy yo y la batería, ¿no?